mööda teed. Kõik meie kohvad siin Piusas tekkisid kaevandamise käigus, mis algas üle 100 aasta tagasi ehk 1922. Asi oli selles, et tollal välismaalt liiva sisse osta oli väga kallis. Aga Eesti klaasivabrikud tahtsid ka odavat ja kõrge kvaliteediga liiva, et sellest loomulikult ju klaasi misterdada. Näidiste kogu kõik 40 liivavärvi välja toodud. Eestis on 14 nahkkirjaliiki, 7 liiki nendest talvitub Piusast igal aastal. Ja need 7 liiki on mulaažidena siin klaasi all välja toodud. Elamusretkedel on 19 aastat on juba reegel, et kord kuus peab iga tubli ja aktiivne eestlane jalutada saama. Ehk siis igal aastaajal ja igal kuul me korra elamusretke ette võtame ja sihime võimalikult erinevaid Eesti maakondi ja praegu oleme siis siia lõunasse sattunud. Kui me kunagi alustasime elamusretkedega, siis meil mõte just nendel maakondade valikul oli see, et igal inimesel oleks kodu lähedal mõni retk. Aga nüüd ja aastad hiljem on väga selge see, et tegelikult kodukandis on kõik juba jalutanud ja tahaks ikka sinna kaugemale Eesti nurka saada ja need inimesed, kes käivad, on tõesti hästi erinevad ja teinekord satub saarlane Narva, narvakas Pärnusse, Tallinnast Haaniasse ja Haaniast Osmussaarele, et inimesed liiguvad mööda Eestit, käivad seal, kus neil on huvitav ja eks nad aeg-ajalt ikkagi satuvad kodukanti ka ja täitsa üllatuvad, milliseid asju ei olegi nad oma kodukandis näinud, nii et ei ole ainult kodukandi retked kodukandi inimestele. Mida see elamusretk üldse inimesele pakub või peab pakkuma? Elamusretk peaks pakkuma võimaluse koos oma sõpradega, perega, samasuguste aktiivsete inimestega siukene 5-6 tundi Eestis jalutada, avastada kaunist loodust, näha kõike 4 aastaaega, mitte matkata ainult suvisel ajal, vaid ikkagi vaadata ära kõik 4 aastaaega ja sattuda ka natukene sellistele radadele, kuhu võib-olla ise ei satu, et kõik need hästi tähistatud rajad RMK poolt, seal me saame ise käia. Kes neid retki korraldab? Neid korraldab siis MTÜ Elamusretked ja MTÜ Elamusretkede alla koondub 25 vabatahtlikku, keda on siis juba 19 aastat paelunud see mõte ja soov, et tahaks kord kuus vähemalt diivani selja taha jätta, minna Eestit avastama ja kõik need samad inimesed on siiani siin ja siniste silmade ilusa naeratusega endiselt lõbustavad siis kõiki neid, kes on siia retkele kokku tulnud ja jalutama asunud. Kui aus olla, siis me oleme siin juba 3. korda, nii et täpselt siinsamas Särma müüride juures on 3. kord meil väike peatuspunkt, aga kõik need korrad me oleme tulnud ühelt poolt, teiselt poolt, et täitsa erinevaid nurkasid oleme liikunud, et me kunagi sama marsruuti ei kasuta, et isegi kui see koht on sama, siis see koht, kust me tuleme, kust me läheme, on hästi erinevad ja nii nagu öeldud, et me iga kuu üritame tabada Eesti erinevat maakonda, siis igal aastal mõned retked on ka Lõuna-Eestis ja seekord oleme siis jälle sattunud Setomaale ja kui oled Setomaal, siis pole pääsu, tuleb Piusal ka ära käia, Obinitsast rääkimata. Meie esimene eesmärk on siis jõuda Ärma müürideni ja mis asjad on Ärma müürid, sellest räägime siis, kui me oleme kohal, aga hakkame nii-öelda vaikselt otsast minema. Meil on siis alguses siuksi metsateid, metsaradu, vahepeal natukene samblased teid, mida lähemale me Ärma müüridele jõuame, sellest saate aru siis selle järgi, et tee hakkab järjest rohkem üles-alla käima, nii et Ärma müüridele jõudmiseks tuleb päriselt ka vaeva näha, nii et kui ennem soe ei hakka, siis peaaegu müüride juures hakkab soe. 20 kilomeetri peal tuleb täna jalutada, nii et pangem vaim valmis, tõusumeetreid on peidetud igale poole ja kirsiks tordil siis üks jõgi on ka, kus purret ei ole, nii et ujuma ei pea, aga pikk samm tuleb teha. Väga hea.